Ukanti abahlali baseGqeberha eMpuma Koloni bayimbumba yamanyama yaye bathi soze bakuvumela ukonakaliswa nokutyhuthulwa kodederhu lwevenkile kulo mmandla. Abahlali bathathele kubo uxanduva lokukhusela amashishini. Ukanti umkhosi wezokhuselo weli bubonakala kudederhu lwevenkile kwilokishi yaseMotherwell. Umbutho weeteksi Santaco kweli phondo laseMpuma Koloni nawo uthi uchasene neziganeko zokutyhuthulwa kwevenkile. Intatheli yeli jelo uLerato Feki sebekho buqu apho wasenzela le ngxelo. Ndiyazibusela kuni abahlali balapha eGqeberha, bathi bona bazovuma ukuba iimo zabo ziluthwe. Thetha nayo nangoku silapha eCleary Park apho abahlali besithi bazoyikhusela le mall, bengavumi ubani baluthwe. Kodwa ngoba masithethe noChristopher osuka kwiSantaco. Christopher, this morning you were saying that you want to make sure you protect this mall against looting at Santaco. Why was that important for you? It's important for us because transporting commuters is our daily bread. Without commuters, we basically out of business. So it's upon us to protect everything that's going on here, you see. So. Okay. Why was it important for you as Santaco to make sure not only that you protect the transport industry, but also you safeguard the small, as it is a livelihood for most people? Yes, basically, this is our living. This is where ranks basically operate from. Without malls, there's no ranks. So we need to protect our own interest in the interests of the patrons and the tenants inside here. Lowa nguChristopher osuka kwiSantaco. Make sithethe nabahlali abalapha eNorthern Areas. Tata, why was it important for you to be here early morning to protect the small against looting? Thank you. We started organizing this whole Protect Cleary Park last night at around about 6 o'clock when we saw all the visuals that's been on national TV, and we know that this is our only shopping mall. It's the financial hub of the northern areas, and that's when we decided that today all of us will come here and we'll protect what is ours. Ngabahlali aba basuka eNorthern Areas, bathi bazoma apha bekhusele le mall against looting. Bathi uninzi labantu apha basebenza apha, bafumana imisebenzi apha, bafumana nemali kule mall, kodwa bazovuma uba iluthwe le mall. Kodwa ngoku masibuyele back to you in studio.